هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل دين ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла духьа вай шахьбатар. Воккха волча Дала йоах Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, йоах Дала. Нийса дош, хоза дош алалаш. ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, нийса дош, хоза дош алалаш. Нагахьа санна шо Даьлах кхере, нагахьа санна оаш нийса дош, хоза дош оале, يصلح لكم أعمالكم, Дала Ӏамал тоаергья шун, хьанийсъергья шун Дала Ӏамал. ويغفر لكم ذنوبكم, Дала къиношта гешт дергда шоана. ومن يطع الله ورسوله, Далеи Даьла Элчано яхар хьадаь вола саг, فقد فاز فوزا عظيما, йоккха доакъале я йоах цу сага. Кхоана къематдийнахьа котваьннар из хургва. Кхоана къематдийнахьа сага судьба я, из решаться деча хана, إما إلى الجنة وإما إلى النار. Ялсмале болча дийнахьа, жожагӀате болча дийнахьа, цу дийнахьа котваьнна хургва из, ялсмале болча нахаца хургва из, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. Тахан эггара хьалха шоана кӀалдара фуд аьлча, тахан оаш леладеш бола болх бий, из эггара лерхӀаме, эггара важно бола болх ба тахан оаш леладеш бола болх. Из фуд аьлча, тахан къематди наха, нах бий, нах, общий наха, уж ялсмале мишта бахийтаргба Ӏомадеш да шо. Наьха Ӏакъидат а, наьха Ӏамал а тоае еза езаш, наха нийса Ӏакъидат, нийса Ӏамал а, из нийса долаш, нах ялсмале бахийтаргболаш, из эггара керте долаш Ӏилма да оаш Ӏомадар. Дунен Ӏилма, дунен Ӏилма, из фуд аьлча, дунен чу Ӏомадеш дола Ӏилма дий, масала, математика е русский язык, кхыдола дешараш дий, уж дешараш дунен чу паргӀата вахаргволаш Ӏомаду наха, Ӏомадаций, дунен чу паргӀата вахаргволаш Ӏомаду, масала, хьаким хила, е, масала, кхывар вола болхло хила, е паччахь хила, масала, Ӏомабу уж белхаш. ТӀаккха ер временный дуне ма дац, временный хӀама ма дац цар Ӏомадеш дар. Ӏа сабата, а оаш Ӏомадеш дар фуд аьлча, вечный хургдолаш дола дуне, вечный хургдолаш дола къематди дий, из къематди нах дӀахьийха, наха нийсса цу къематден чухь тувла ца балийташ, нийсса нах ялсмале гӀоргболаш дола Ӏилма да оаш Ӏомадеш дар. Вож аманат ма дий, тӀаккха оаш Ӏомадеш дар тем более аманат да. Тешам ба из, аманат яхар фуд аьлча, тешаме хилар да. ТӀаккха тем более аманат да оаш Ӏомадеш дар. ХӀана цар Ӏомадеш дар аманат да, хӀана аьлча цар харцахьа Ӏомадаь, дунен чу наха цар тийшаболх беча, светское образование яхаш бий, цар дунен чу цар тийшаболх беча, царна баь тийшаболх дунен чу беш ба. Цхьабакъда оаш беш бола тийшаболх, нагахьа санна ца деший, нагахьа санна ца Ӏомабе, нагахьа санна оаш ца деший, оаш беш бола тийшаболх боккхагӀа ба цар беча тийшача белхал, боккхагӀа ба оаш беш бола тийшаболх шоашта, нахаи. Шоашта, нахаи. ХӀана аьлча, наха аргда Веза хинна вола Даьла цар хьааьнна даларе, Веза хинна вола Даьла цар тхога хьадийца даларе, Веза хинна вола Даьла дика Ӏамал яь хургьяр оаха, тоаденна хургдар тхо, нийсденна хургдар тхо, тхога хьадийца даларе, Веза Даьла тхога хьадийца дац, Веза Даьла цун дукхагӀа, шозза дукхагӀа Ӏазап дийцад яхаргда наха. Цудухьа оаш Ӏомадеш долаш дола Ӏилма, из эггара лерхӀаме долаш дола Ӏилма да. Из, цу Ӏилмаца саг Ӏа мишта вала веза, сага вахар мишта хила деза, сага ламаз мишта де деза, марха, закат, хьаж, наха юкъе баьнна къовсам, базараш, малагӀа базар хьарам я, малагӀа базар хьарам я, йоал, кхыдола хӀамаш, деррига долаш дола из да наука тахан оаш Ӏомаеш яр. Даьла Элча чу вена цхьан гонахчо хаьттар, цхьан Ӏарбечо хаьттар йоах Элча асхьабашца Ӏохайна вагӀача хана: «ХӀай Даьла Элча, къематди маца доагӀаргда?» Элчано жоп даланзар цунна, Ӏалайхи ссалату вассалам. ШозлагӀа аьлар цо йоах: «ХӀай Даьла Элча, къематди маца доагӀаргда?» аьнна. ТӀаккха жоп даланзар цо йоах. КхозлагӀа хаьттар цо йоах: «ХӀай Даьла Элча, къематди маца доагӀаргда?» аьнна. Из ма аьннаб Элчано, аьлар: «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». Наха юкъера аманат дӀадаьларе, тешам дӀабаьларе наха юкъера, فانتظر الساعة, къематди гаргаденнад хьона, аьлар цо. ТӀаккха асхьабаша аьлар, Элчанга хаьттар: «وما إضاعة الأمانة يا رسول الله؟» ХӀай Даьла Элча, наха юкъера тешам дӀабалар яхар фу яхилга да из, мишта хургда из, аьнна аьлча, Элчано аьлар: «إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة». الساعة», наха саго ше йоацаш йола должность цо хьаийцаре, къематди гаргара тӀа баха. Из ба хьона тешам дӀабалар дий, саго ше доацаш дола доал дий, цо хьаийцар, из тешам дӀабалар ба хьона, аьлар цо. Из фу яхар да аьлча, нагахьа санна имамо хьакъ доаццашкахьа, дийша воаццашкахьа имам воде, нагахьа санна дийша воаццашкахьа муфти воде, нагахьа санна дийша воаццашкахьа кхыйолча бусалба наьха хьалхале, керттера долаш дола хӀама возглавлять де хьо воде, нагахьа санна дешара тӀаоттавой, кхыдола белхашка тӀаоттавой, хьа знанеш йоаццашкахьа хьо тӀаоттавича, из къематди гаргара тӀа, из ба хьона тийшаболх, аьлар цо. Ба, из действительно тийшаболх. ХӀана аьлча вешта беш бола тийшаболх бий дӀа, сага, наха шоашта юкъе цхьан саго, шин саго шоайла беш бола тийшаболх, из мел доккха да. Из тийшаболх бар, хӀана Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, мунафикъ сага кхо белгало я ма аьннадий. Царех цаӀ малагӀа я аьлча, ше къамаьл деш хана харц лер да. Царех шоллагӀдар малагӀа да аьлча, ше яь чӀоагӀо йохаяр да. КхоалагӀдар малагӀа да аьлча, наха шийга тешаме даь хӀама хьаделча тийшаболх бар да аьннад цо. Саго шийга тешаме даь хӀама хьаделча тийшаболх бар да аьннад. ТӀаккха Ӏа бусалба динагахьа беш бола тийшаболх бий, вешта вай тхьовра яхача тайпара светское образование беш болаш бола тийшаболх, Ӏа беш бусалба динагахьа беш болаш бола тийшаболх бий наха, из кхы а боккхагӀа ба. ХӀана аьлча хьай ахӀло воаццаш цу хӀаман, ахӀло ва со яхаш, цу хӀаман наха керте этта хьо латташ хилча, из эггара боккхагӀа бола тийшаболх ба из. Цудухьа эггара хьалха вай де дезаш дола хӀама фуд аьлча, эггара хьалха дешар дий, дешар тахан ха я шуга деша. ХӀана дешар, деша ма дезза, тахан къаьстта ер образование сиха гучавергволаш я наха. Дийша ва, дийша вац наха сиха гучавала, къаьстта укх образование тӀа. Кхыдолаш дола дӀа светское образование, масала, сел чӀоагӀа гучавала, цхьабакъда къаьстта ер образование дийша ца хилча, сиха гучавала саг дийша ца хилар. ТӀаккха цо тийшаболх бар совленна, дийша ца хилча нах юхамаччахьа боагӀа цо. Саг ше тувлавенна хилар, уммата саг ше далла хилар дий, саг ше тувлавенна хилар, сага ший убеждени тувлавенна хилар, саг ше тувлавенна хилар дий, сел чӀоагӀа опасность яц уммата. Цхьабакъда уммата эггара йоккха йола опасность я цо нах тувлабеш хуле. Ше тувлавенна хилар дий, саг проблема уммата дий, уммата сел чӀоагӀа лоархӀ саг ше тувлавенна хилар, ший харцахьа убеждени хилар, ший харцахьа Ӏакъидат хилар дий, из уммата сел чӀоагӀа опасность я. Но цхьабакъда ший харцахьа дола убеждени цо наха передавать деш хилар, из эггара йоккха йола опасность я уммат цо подвергать де. ХӀана аьлча деррига уммат цо тувлабеш да. Ше цхьа мара тувлавенна вац, ше цӀагӀа вагӀа, ше тувлавенна волаш. Но цхьабакъда уммата цо харцахьа хьехам беш, уммат цо тувлабеш хилча, из эггара йоккха йола опасность я из. Цудухьа эггара хьалха де дезар фуд аьлча, дий-бийсеи ца къовсаш. Дий-бийсеи ца къовсаш. Тахан шуга болх бе яхаш саг вац. Тахан шун дас-нанас дий шо, Даллахь дийша далар, саг хьахулвалар укхунна, наха пайдане хилвалар, бусалба наха пайда бала балар укхунна аьнна, тӀадувхаш, тӀадувха хӀама денна, тӀадувха кий енна, тӀадувха хӀама денна, ахча денна, шу хьадайтад шун дас-нанас укхаза. ТӀаккха вӀалла дас-нанас хьавайта вий саг, ше вий саг, ше Даллахь, ше де воаллаш долаш дола хӀама саг, ше хо а ховш, ше бусалба наха пайда бе аьнна, воаллаш волаш вола саг, цу сага цо фу де деза аьлча, деша деза цо, дий-бийсеи ца къовсаш. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхо къаьда ва аьннад цо, кхо шариӀатский судья ва аьннад Элчано. ЦаӀ мара ялсмале гӀоргвац, ва шиъ жожагӀате гӀоргва аьннад цо. ЦаӀ ялсмале гӀоргва, шиъ жожагӀате гӀоргва. СубхьаналлахӀ, доккха хӀама да из. Ялсмале гӀоргвар малагӀа ва аьлча, عرف الحق, бакъдар дайза-дайза, дийша-дийша, хо а ховш, нийса кхеллар, из ялсмале гӀоргва. Дийша-дийша, действительно, Ӏилма хо а ховш, ший Ӏилманца кхелла волаш вола саг вий, нийса кхелла волаш вола саг, оза-безам ца беш кхелла волаш вола саг, из ялсмале гӀоргва. ШоллагӀа вола малагӀа ва аьлча, дийша ше йоацаш йола знанеш, ше йоацаш йола знанешца кхелла, из жожагӀате гӀоргва аьнна. Шийга знанеш йоаццашехь кхеллар дий, наха юкъе Ӏохайна, хьо харц ва, хьо бакъ ва аьнна, шийга знанеш йоаццашехь, ший хьаькъалца, Ӏилманца, шариӀатаца доацаш, ший хьаькъалца кхелла саг, из жожагӀате гӀоргва аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. КхоалагӀвар малув аьлча, бакъдар ха а хайна, оза-безамаш даьр вий, бакъдар дийшад цо, закон дика дийшад цо, дийшача из жожагӀате гӀоргва аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀана цо оза-безам бар бахьан долаш, гаргало тӀагӀолла дале, или, масала, хьакима тӀагӀолла дале, масала, яхаш оза-безам беча, из жожагӀате гӀоргва аьнна. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, тӀаккха дунен Ӏилма, ер Ӏилма Ӏомадеш хилча, духхьал Даьла духьа, Даьла юхь теркалъяь хила деза. Ер Ӏилма дий, духхьал Даьла юхь теркалъяь, Даьла духьа мара доацаш дий, дунен пайдан доацаш. Адам раьза де доацаш дий, Даьла раьза де долаш, Ӏомаде деза, Ӏомадеш долаш дола Ӏилма. Бакъдар ха а хайна, нийсача кхеллар аьнна доагӀаш дац, Ӏомадеш дола Ӏилма Даьла ший духьа веца Ӏомадеш. Лакха волча Даьла духьа нах нийсача наькъа тӀа баха, нах тоабе, нах зуламех кӀалхарбаха, вай нагахьа санна цу Ӏомаде, тӀаккха кхоана къематдийнахьа бале хургдолаш да ер Ӏилма. Ер Ӏилма Даьла ший духьа Ӏомадеш сага боккха кхоана къематдийнахьа боккха маьл хургба. Даьла духьа Ӏилма Ӏомадаь саг вий, цунна кхоана къематдийнахьа маьл хургба. Цхьабакъда Даьла духьа Ӏомадаь воацаш вола саг вий, цунна кхоана къематдийнахьа бале да ер Ӏилма. ХӀана Элчано фу аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуръан хьабийдалла, Къуръан аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: إن الله سبحانه وتعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما, Дала укх жайнаца, укх Къуръанца Дала кхоана къематдийнахьа лакха нах айбергба аьнна. Нах тӀаайбеш хургда из, аьннад Къуръано. Из малув аьлча, дийша, дийша цо яхар хьалъяхар из. ويقع به الآخرين, Дала цхьаболаш цу Къуръанца нижунат лух яхьаш бохташ хургба, аьннад цо. ХӀана аьлча цо яхар хьа ца даьр ва из. Из ца дийша, цо яхар хьа ца даьр ва из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано аьннад, дунен тахан Ӏилма Ӏомадаь вола саг дунен пайда. Дийша боацача нахаца къовсае, дийша боацаш болаш болча наха хьалхашка курало е, дийша ба яхаш болаш болча нахаца къовсае, дунен чу Ӏилма Ӏомадаь вола саг, Дала кхоана къематдийнахьа жожагӀатен дарс дала дарс тохаргья цунна. Дала жожагӀатен дарс дала дарс тохаргья цунна. ТӀаккха маьл малагӀа ба аьлча, нагахьа санна Даьла ший духьа оаш Ӏомабай, оаш дийша, нагахьа санна маьл малагӀа ба аьлча, Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Ӏилма Ӏомаде араваьнна вола саг, из нагахьа санна лай, Дала ялсмале деш бола никъ аттагӀа мел ба цунна. Ӏилма Ӏомадеча наха малейкашта ткъамаш кӀалдехкад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Ӏилма Ӏомадой, Даьла духьа Ӏомадой, дика Ӏомадой, Даьла духьа Ӏомадой, чӀоагӀа пайда ба Ӏилма. Кхоана къематдийнахьа йоккха сийлахь я. ХӀана, лакха волча Дала ше Ӏилма дийша бола нах айбаьб Дала, безбаьб Дала, вокхарел Дала безбаьб Дала. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: Аз безбаьб хьона, безагӀа ба хьона, Ӏилма дийша бола нах цхьа даржа лакха айбаьб Аз, йоах Дала, дийша боацаш бола нахал дийша нах айбаьб Аз. Элчано: العلماء ورثة الأنبياء, Ӏаламнах са пайхамарий варисаш ба. Пайхамараш хила дитар фуд? Ахча дита дац пайхамараш, цхьа шай дита дац пайхамараш. Фу дитар? Ӏилма хила дитар. Цудухьа тхогара Ӏилма дӀаийцар тха варисаш ба уж, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏалам саг пайхамарий варисаш ба. Лакха волча Дала Къуръан тӀа: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Са лаьшта юкъе эггара чӀоагӀа Даьлах кхераш бараш Ӏаламнах ба, йоах Дала. Са лаьшта со эггара чӀоагӀа кхераш бараш Ӏаламнах ба. ХӀана аьлча Ӏаламнаха хов ховш, дийша дийша, жожагӀате йовзаш, ялсмале йовзаш, Элча вовзаш, عليه الصلاة والسلام, массаза хов ховш, йолан дера, цудухьа Ӏаламнаха чӀоагӀа Даьлах кхер, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. Дала Къуръан тӀа йоах: Ӏаламнаха айбаьб Аз, безбаьб Аз, кхыболаш болча наха юхе Ӏаламнах безбаьб Аз. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. Ӏалам сагаи Ӏалам сага воацача сага юкъе йолаш йола вазал малагӀа я аьлча, шо эггара эсалагӀчун юкъе, сона юкъе йолаш йола вазал я аьнна. Шо эггара мугӀавар, эсалагӀвар, дегӀа эсалагӀа дац. Шо эггара кӀалве, эггара шо мугӀавар, эггара шо ирчагӀвар. Цунни сона юкъе йолаш йола юкъ я аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, Ӏалам сагаи Ӏалам саг воацача сага юкъе йолаш йола юкъ.